Kweziphambili ngalenhlwa abahlali base-White City eSoweto baqinisekile ukuba ukufunyanwa kwemizimba yabantwana ababini ityakatyiwe ngalentsasa kunento yokwenza nokuthwala. He is currently facing charges of assisting an inmate to escape from lawful custody. Umkhanelo omva njengokunxulumene nokuqhwesha kaThabo Bester uza kutshutshiswa kunye nabanye abaquka uGqirha Nandipha Magudumana. I would say so far so good, maybe for my performance, maybe helping the team to win the games. Ifolosi yeOrlando Pirates ebuyele emabaleni uThembi Nkosi Lodge ithi makulindwe lukhulu kuyo kwimidlalo eshiyekileyo kule sizini. Inkosi Mazole isicaka sivumile ngatsho ke nakuni babukeli bejelo iDDT ndingaphosisanga maseko mandikawulendwa warhuqa. Silumkisa abanhliziyo zibuthathaka ngelinqaku. Abahlali base-White City eSoweto baqinisekile ukuba imizimba yabantwana ababini efunyenwe ityakatyiwe inxulumene nokuthwala ngemizimba yabantu. Imizimba yalamakhwenkwana aminyaka 5 ne6 ifunyenwe ngalentsasa kule ngingqi. Abasemagunyeni babongoza abanganeenkcukacha ukuba beze ngaphambili. Lamakhwenkwe achazwe njengalahleke izolo nalapho abazali baye bathi xhungu xa bengabuyi de kubethe intsimbi yesibhozo ngokuhlwa kwayizolo. Kuye kwathi bhazalala kukhangelwa ezimveku kumakhaya ezihlobo zabo. Imizimba yalamakhwenkwana izokufunyanwa ngentsimbi yesine ngalentsasa ngabalindi ababekhatshwa ngamanye amalungu entsapho. We have seen some gruesome kind of murder happening in around our community. So as the patrollers, we are appealing to community members to help us search for these people who has done this gruesome kind of murder. We appeal to anyone who has seen anything to contact the police. Umzimba womnye ufunyenwe kwingingqi yase-White City ngelixa omnye efunyenwe eRockville. Umama womnye walamakhwenkwe uthi ilanga limtshonele emini. Mangimbheka umntwana abafuna ukuvula whole body because ngithe ngifuna ukubona nokuthi umntana wami ngempela lapha ngimsuke la ngingakaboni ukuthi ingane yami. Okay, mabemvula ubuso. It's like i-avocado ikhathe half piece, ne? Avocado uyikhiphe umphakathi. Ushicocela khona like bekuyigogogo kanje busobo mntana bonke lo abukho amehlo forehead this cut yonke ayikuseleka amadlelo ngemuva ngala phezulu kuphela. Kwangoko ke umcommissioner wamapolisa eGauteng uLieutenant General Elias Mawela ukhuphe igqiza eliza kukhangela abantu abenze esisihilegu. Kusenjalo inkulubaphathiswa yaseGauteng uPhanyaza Lisufi undwendwele intsapho zalamakhwenkwana eyokugcwala emswaneni. We visited 3 families. There were 2 affected families that unfortunately lost their children, and there's 1 family that the child survived, and that's the child that is assisting us and the police with the relevant information, and are providing the necessary protection, counseling and support to that family. We've asked that family to link up with our school so that they can be protected. Uphando lusaqhuba. Umkhanelo omva njengokunxulumene nokuqhwesha kaThabo Bester uza kutshutshiswa nabakhanelo abaquka uGqirha Nandipha Magudumana nabanye. Umotanyane Masukela ominyaka engama-51 uvele kancinane kwinkundla kamantyi yaseBloemfontein. Utyholwa ngomncedisi ibanjwa liqhweshe kwiziko loluleko. uMasukela ngumkhanelwa wesihlanu ukubanjelwa ukuncedisa uThabo Bester aqhweshe kwiziko loluleko. Lo msebenzi wenkampani G4S uza kudibana nabanye abatyholwa xa beyokufaka isicelo sebheyile ngomhla wesi-3 nowesi-4 kwinyanga kaMeyi. Obesakuba ngumsebenzi we-G4S uSinohe Matswara osebenza nge-CCTV uTebogo Dipulo noGqirha Nandipha Magudumana bajamelene namatyala ukuncedisa kuqhwesho likaBester nokuba sisiphazamisi kwingalo yomthetho. Amanye amatyala aquka ilorhwaphilizo, ugebengo, ukutshisa nokusingatha gwenxa imizimba yabafi. Uyise kaGqirha Magudumana kuphela komkhanelwa oyinikiweyo ibheyile ngomvulo yama-10,000 erandi. Abatshutshisi bathi baza kusikhaba isicelo sebheyile sabanye abakhanelwa. Mutanyane Masukela appeared before the court where he was joined to that case of Matswara and others as accused number 6. He is currently facing charges of assisting an inmate to escape from lawful custody and defeating the ends of justice. We made a request that the matter be postponed
to 3 and 4 May, where you'll be joined with the others in their bail application. Usekeleni uBester nabanye abatyholwa balindeleke bavele kwakho enkundleni ngomhla we-16 kwinyanga kaMeyi 2023. Umongameli Cyril Ramaphosa nogxa wakhe waseNamibia umongameli Hage Geingob baziphikile izitsholo zokuba bashukuxa uphando malunga nebhulo lasephalaphala. Esisibini sigqibele kwayanyaniswa kunye ngethuba kuthe ndi inkcukacha malunga nebhulo lasephalaphala. UkaRamaphosa utyhola ngokusebenza gwenxa amagunya akhe kuphando lwabo ukutyhola ngokuba beba izigidi zerandi kwifama yakhe babalekela eNamibia. Umongameli waseNingizimu Afrika Cyril Ramaphosa kanye nomongameli waseNamibia uHage Geingob bayithola besotakwini ngemali yamadola eyantshontshwa eplazini likamongameli uCyril Ramaphosa. uGeingob bevakashile eNingizimu Afrika ezokhuluma nomongameli uCyril Ramaphosa ngohwebelwane olungenziwa phakathi kwelamazwe womamili okusimamisa imnotho wawo. Umongameli Ramaphosa uthi udaba oluthinta iplazi lakhe iphalaphala alizange nje kugxilwe ngalo kulomhlangano. It did not feature in our discussions. Not at all, sir. Not at all. Not at all. Ukuhwebelana ngokomnotho kulamazwe womabili iNingizimu Afrika ezuza kakhulu. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uzothatha uhambo oluzwa eNamibia ngakumbe kuphela lonyaka lapho ezokhuluma khona nosomabhizinisi. We have agreed to deepen trade and investment cooperation between our two countries. Our ministers responsible for trade and industry will convene a business forum later this year to be attended by business people from both countries. This will be on the sidelines of the binational commission that we will hold in Windhoek in Namibia later this year. We've also agreed that the ministers of trade of the two countries should put in place a mechanism to protect investment in our two respective countries. Umongameli waseNamibia uHage Geingob uzothola ithuba kusasa lokukhuluma nesigungu esiphezulu senhlangano ebusayo iANC njengoba iqembu lakhe iSWAPO linobudlelwano neANC okusuka kudala. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibika ngisePitoli. Usekela mongameli Paul Mashatile uthi urhulumente ufuna kubekho imigqaliselo yomthetho elawula urhulumente benhlanganisela komasipala ebephendula imibuzo kwibhunga lesizwe lamaphondo. Umnomzana Mashatile uthi amabhunga omasipala enhlanganisela mawaqinisekise ukuba axhamlisa abantu. Mashatile ebezokuphendula imibuzo kulendlu yebhunga lamaphondo ngamaphondo okokuqala watyunjwa kuba abengusekela mongameli. Uye waxinwa ngemibuzo yamahlandenyuka komasipala abalawulwa ngurhulumente wentsebenziswano. The results of this process that we have undertaken will form part of the dialogue on coalitions to determine the appropriate mechanism to guide on how coalitions function collectively. Kukho ukubethabethana kwimbono phakathi kwamaqela opolitiko. As part of our regulatory framework on coalitions, will government consider a participatory process of taking into account the views of communities in line with the injunctions of the Freedom Charter? The reality of coalition politics in South Africa is reflected in the farcical situation in Johannesburg, where a 0.6% party is holding the mayoral chain. Mashatile uthi urhulumente uyayiqwalasela nengxaki yomasipala abatyala imali uEskom kwaye nebhodi ezilawula amanzi. Government has introduced a debt relief package for Eskom intended to improve the utilities balance sheet, whilst proposing that Eskom writes off some of the debts or some of the municipal debts under strict conditions with guidance from National Treasury. Mashatile uphinde waxinwa nangomba wasephalaphala. Usekela mongameli uthi uMzantsi Afrika ukwiphulo lokuphucula imithetho yokulwa ukunyutyeleziswa kwemali ngondlela mnyama.
Kusenjalo uMashatile uthi urhulumente uzimisele ukulwisana namaqela onqevu ahlasela iziseko ezingundoqo ingakumbi kwicandelo lamanzi kwaye nelombane. Kwiindaba ze-SABC ndingubulelani Philip disepalamente. Sinamkela kwakhona kwindaba zeljelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ukuthi SABC indaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe abahlali base-YZ eSoweto baqinisekile ukuba imizimba yabantwana ababini efunyenwe ityakatyiwe inento yokwenza nokuthwala ngemizimba yabantu. Ngoku masicaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu le-WhatsApp ngokubulawa kwezinsana eSoweto. Asinawuthi likhona ithemba lokuba kukhona abasezawubanjwa. Singenakutsho ukuba alikho. Into masiyenze kokuba siyekele kumthetho udlale indima yawo. Umbono wami bengithi mina ake amaphoyisa ake hambele kakhulukazi enyangeni kulabantu abalaphayo kodwa enesiqiniseko sakho ukuthi akusibo bonke abantu abagana kakhulu. Baphela izazele ebantwini abantu baphila ubusathana seyingosathana ubuqu. Kuyabonakala ukuthi abantwana bethu abakhuselekanga kweli xesha siphila kulo. Isimo sekurhulumente angenelele aphande abenzi bobu. Kuyadumaza ukubona isigameko esivuzele sizanda. Ngiyafisa nje abantu ukuthi ke bangabazibona impeza babo ngoba sekubakhuza uma benza into ephambene. Hlungu kakhulu kwaye azinyamezeleki siyazibona zimane zithi gqolo ukwenzela. Lo nto kuyibonisa mhlophe uba into enokusombulula eziziganeko ukubuyiswa kwesigwebo sentamo urhulumente qha kwelizwe. Iziganeko ezinjena ndizibona mna ndingakhuselekanga kakhulu. And elilizwe lilizwe lonqevu, lilizwe lemigulukudu. Isosombululo salento amapolisa mawazule kwindawo esihlala kuzo. Zibhlungu ke ezindaba zokusweleka kwabantwana kabuhlungu kangaka. Abantwana babulawe kususwe amalungu abo omzimba. Bebancinci kangaka u5 no6 years bancinci ukufa abo bantu. Andiyazi into bana aba bantu basebenza ngamayeza into evelaphi leyo bana bafuna usebenza ngeepati zabantu. Kudutyulwa kobulawa abantu abane kwilokishi yakwaMashu eThekwini. Kutyholwa ngelithi abaphanga bebexhobe befa macala bangena endlini bathula ngembumbulo bebulala abantu abane abangayolelanga kwakuyolela. Intatheli yethu noNjabulo Mtungu Amakamu ikwindawo yeqhayela. Ngibingelela babukele emakhaya sikhona lana ke kwaMashu indawo ke le engekho kude kakhulu ke nehostela la khona la kwaMashu sikwaB sithole ke umbiko ke emaphoyiseni oveza ke ukuthi ke sekudutshulwe ke kwabulawa ke abantu abane khona ke kuona lo muzi ke ongemva kwami kodwa ke ukuze ke sithole kabanzi ke ngalolo ludaba sinaye ke lo okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uKennel Nechiwunda. Kennel sakubingelela enisakwamukela. Kennel sicela usichazele nje kabanzi ke isigameko senzeke lana ukuthi ngabe ke kwenzekeni. We received reports of a shooting. When we arrived, we found that 4 people were shot and killed. They were inside one room. 2 of them were brothers and a neighbor, together with a friend who had visited from Phoenix. It's reported that suspects who were believed to be 4 in number walked in and opened fire at them, killing them instantly. And when they left, they used one vehicle which belongs to one of the deceased, the one we had visited. We do not know what led to the shooting. We are investigating and a manhunt for them has been launched already. Kena ngiyacabanga ukuthi njengamaphoyisa khona la kwaZulu Natal nikhathazeke kakhulu ke ngalezi igameke eziloke ke zenzeke esifuze lezi mhlambe ke ngabe iziphi izinto amaphoyisa azenzayo ukuqinisekisa ukuthi ke mhlamba sisabona igameke ezifana nalezi. What we need to do is to get rid of all illegal firearms from the wrong hands, because these things are happening because there are guns in the wrong hands in the communities. We are operating daily. We are working with community structures and community members. We arrest people, we recover firearms, but we believe we can still do more, because as long as there are still guns out there, we as the police, we are concerned, fearing that scenes like this will happen, and we don't want to see bloodshed. We don't want to see people getting shot. We don't want to see any crime. So we're making an appeal to community members to work with us, report those illegal firearms.
Sibonge kakhulu ke ku Colonel Nechuwunda ukuyena ke ukhulumela amaphoyisa khona la kwaZulu Natal njengoba eshilo ke ukuthi ke kungene ke abelisa ke abane bavulela ngenhlamvu ke kwashona ke kwa abantu ke abane sizwile ke ukuthi ke amaphoyisa ashilo ukuthi ke abasolwa ke bangene ke behamba ngeenyawo baphuma ke sebethatha ke imoto yomunye ke wabo ke ababulewe kusona ke lesigameko amaphoyisa ayasho ukuthi ke asebenza kanzima khona la kwaZulu Natal ngokuzikhandla uqinisekisa ukuthi ke bayazama ukuthi ke bagcine ke iphele ke indaba ke yodlame olufuze lolu njengoba seke siyabona ke esikhathini esiningi khona la kwaZulu Natal lapho kuba khona ke abantu abadutshulwa ke ngalendlela ke edutshulwa abadutshulwe ngayo labo ke kuyona ke lesigameko sibuyisela ke izintambo ke kuwe. Inkokheli ye-Action SA uHerman Mashaba ibhengeze kuba eliqela liza kubamba inkonzo yomgaqo-nkqubo yokuqala ngoSeptemba lonyaka. Ethetha nonondaba uMashaba unqinisise ukuba iqela lakhe alizukumanyana kwaphela ne-ANC ne-EFF kunyulo lonyaka ka-2024. I-Action SA izawuchophela okokuqala inkomfa yomgaqo-nkqubo ngomhla we-12 uya kumhla we-14 kuSeptemba olonyaka. Iza kuchotshelwa eBoksburg eGauteng kodwa phambi kwalo ngqungquthela ke ulindele kuba kubekho uthethathethwano kuzwelonke oluza kuchopha ngoMeyi. Kulapho ke abantu bomZantsi Afrika ulindele ukuba beze ngaphambili nezimvo zabo ngelithi lo mbutho mawuchancathe ndawoni na. As an emerging party that was founded in August 2020, we have spent the past couple of years building structures and ensuring that we have representation in all 9 provinces. This is an important point from a policy perspective because our policy conference must represent the diversity of our party. I-Action SA ithi unyulo lukazolonke ngo-2024 luza kuba leyimbali eMzantsi Afrika ikholelwa kwelithi kuzawuba kuqhogwa nokurhulumente ukubheka phambili utshintsho kwezopolitiko. uMashaba uthi kodwa kunjalo i-Action SA angeke isebenze kunye ne-ANC ne-EFF. We want to really make it really very clear as Action SA that we will not obviously work with the ANC in all 3 spheres of government. We will not really work with the EFF at national and provincial the government. I-Action SA ithi le ndlela iqwalasela ngayo lo mcimbi wophuhliso umgaqo-nkqubo kulo mbutho uzawuquka uphando nokuthetha noluntu ngokubanzi uqinisekisa okokuba abantu bomZantsi Afrika bayinxalenye yokulungisela ilizwe. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng. Owayesakuba inkuluba uphathiswa yaseFreystata umama uFrancis Beatrice Mashof ukhunjulwe ngokuchaza kwakhe urhwaphilizo. Isithethe emva kwesinye sinqinisise ukuba nobuntu kwakhe nokuba novelwano. Khona mnye ongaziqondanga izingqi zokungakhokelisi isiqu phambili zika Beatrice Mashof nobeneminyaka engama-65 ko umntu bekuyinkululeko ukusebenza naye imazi bibhonxe ngokuncancisa neenkedama isibane sezisombululo nditsho umhlobo kubantu bonke. She was passionate about her work and she was passionate about her politics. Kumagalelo ebenawo akulibaleki ukuzijula kwakhe ijacu esilwa bonke ubugwenxa norhwaphilizo. Usikhonzile isizwe njengelungu lepalamente, ilungu lebhunga lesigqeba saseFreystata zekamva wayinkuluba phathiswa. She stood firm. She was not somebody who had been pulled by her nose. I know some of her contributions was her stance on corruption. OkaMashof bengomnye wabasetyhini bebezinkuluba phathiswa bebane eFreystata wazeka emzekweni kumzila walowo wayesaya kuba inkuluba phathiswa nowabeka inqawe uWinky Direko. She was one of those people who would put everybody else before her. She always just wanted to make sure that everybody else was okay and she cared so much about the country. Bafudule bembiza abanye njengomhlobo bambi umama nomakhulu ke kambe kubanye ubeliqabane itshantliziyo lelizwe inkokheli neqhawe lenguqu ukanti ke okaMashof yafihlwa ngecawe eBloemfontein. Kwezemidlalo ifolosi yeOrlando Pirates uThembiko Silonch ithi makulindelwe lukhulu kuyo kwimidlalo eshiyekileyo kule sizini. uLonch uyabuyela emabaleni emva kokuthi gu bucala inyanga ezinhlanu ngenxa yomonzakalo.
Kusemaphethelweni kwi-DStv Premiership, iPirates incwase kufinca ngendlela ephucukileyo kule season. Nanjengoko iMamelodi Sundowns seleqinisekiswe njengentshatsheli, amanye amaqela axhwithana ngendawo yesibini, naliphina iqela kumaqela okuqala amane lisenokuyifumana indawo yesibini ebekela indawo kwi-CAF Champions League. iPirates ukuze izuze indawo yesibini kuza kufuneka ithwaxe kuqala iCape Town City ngomgqibelo, kudingeke nabadlali bajule ijacu kuquka iThemba uLodge. I would say so far so good, I'm happy with my performance, I'm maybe helping the team to win the games, but there's still more to come. iPirates sele iphalise impumelelo yemidlalo emithandathu ilandelelana, ifake amanqaku ali-12 kwangena kuyo amathathu kuphela. It's an opportunity for us to finish this season in a very good situation, fighting for very important things for us as a group, very important things for the club. Sele amabhakaniya eyibambile indebe ye-MTN 8 ngoku ancwase eyesibini bagqibe kwindawo yesibini kwilogo. Look, Pirates is a big team, and Pirates is a team that has to win cups. So we have to go for the Nedbank and the second place. iPirates sajongene kananjalo nomdlalo omkhulu we-semi-finals ze-Nedbank Cup xa iza kube ithawuzisana namakhosi Kaizer Chiefs ngomhla wesithandathu kwinyanga ezayo. Kakade besikena kuphothula ongekasengwa ezangomso ziza nogxa bethu ngesizulu makube chusibele.